Dikê û danayê tovê zeman. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Key Misrevîn, dînîman û xalîman her niştiman. Dînîman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Berî temaşevanê hêja êvara we bi xêr be, hûn giş bi xêr û xweşî bin. Em bi xêrhatinê germ bi wer dikin û em hêvîdar in hûn giş bi xêr û xweşî bin. Bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî em silavek ji wer dişînin vê êvara han û em bi hêvî nigem wextekî xweş derbas bikin hevdû re di xeleka me yê daha de a vê bernama me yê kompûter Zingil Net. Gelî dost û hevala ez silavin gelkî germ ji dostên me yê nih derbas dibin dişînim û her wiha ez spasiya birayê xwe Xurşîd dikim alîkariyê bi min dike û birayê me yê Ebdulbaqî jî alîkariyê bi min dike. Silav û rêz û her ware. Birayê me hûn hûn hazir in eh. Îro bernama me ji xwe yanî wek bê topîkek nihe, mewdûek nihe yanî di xeleka me de. Em bi hêvîn îro em biaxivin li ser kirîn û firotinê di bernameyê gelekî nav û deng Amazon û eBay. Em bi wana dibêjin em bê em bê yanî online shopping. Ez dibê qey kesê me yê gil derve rûdinên derveyî welat li Ewropa û welatên di wana gelkî nas dikin û pêk tînin kirîn û firotinê diriya Amazon re. Vê ca îro em dixwazin ku em wilo şewqekê bidin dora werdora wana û wilo qorzîk morzîk li wana di carê gelek option û xeyaratê wilo xisûsî henin û hew herwiha yanî nesaih henin ê çilo tê tê kar bîne bi eman yanî em cêr bi security eman yanî got tê tê xwe biparêze ji hacker û tedî mirov karta xwe yê bengê dixê dê wextê mirov tişkî dikirin mirov pera dişîne yanî hesasiya vê mewdûa heye lakin teban ev mewdû gelekî gelekî pêşketî di dinyê de û giyayê merahil yanî felen gelkî gelkî xerîb. Ez ê ji wer hinkî wilo wek dibê theoretically nezerî ji wer qala ew ê nakim dûra ez ê pêş wekim û emthîlena jî em ê ji wer biceribînin yanî. Û ez bi hê min hûn jî pirsê xwe hazir bikin û ji xwe pirs bên ser îro belkî yanî rûpela me ana hîn derbas nebûye a min ê Facebookê bi rastî. Em cihazê xwe yanî xwe em ê kontrolê heta cihazkî di derbas kirin. Belkî birayê me ji min re digot birayê Ebdibaqî di kontrolê de wela wextê ku min xwest ez rûpela xwe derbas bikim ji min re digot ku divê tu berî 10 deqa cedwelan dibî yanî berî 10 deqa tu derbas bikî. Tu dê em ez berî 5 deqa derbas bikim. Bes tu mişkile tune ez bi belkî 5 deqa 10 deqa yanî a min jî derbas be. Eger derbas nebû birayê me Ebdibaqî jî bi me re be ya birayê Xorşîd karibin rûpela min jî pêv girêdin belkî dostên min di riya rûpela min de jî yanî tedî temaşevan dikin û me dişopînin. Berê ez dest bi yanî û careke dî jî belkî me qal kir di xelekek di de jî mane benk hebin yanî ew xwe ev welatê Ewropa yanî sîst nîzam dora de heye benk henin yanî mehkeme henin şixulin fî halekî fenek yekî kir înternetê wana bi hevdûr girêdayîn bi terîqa şebekak înternet xurt heye evana kiştik bi hevdûr kar dikin yanî bi şekil ew bi axir heta ku dihêlin ke ev nîzama malî û ev sîstema hanê bi hevdûr kar dikin. Lê nû te dî gelek hackers tê çêkirin, em jê dibê hackers. Nû wextê hinek perê mirov didizin em ji wan dibêjin em dê hackers. Gelê camê re dostên min ji min re dibêjin belkî ez ê deqak hûn ê çend saniya hûn ê bidin min ez ê şaşa xwe piçkî belkî şaşa xwe heval girîn ez ê piçikî vir di vir dibînim belkî qisûra mafû heta zehre yanî ew sîtemê belkî wadihtir bibe çêka. Ez ê bînim avêrekê mesela. Birayê Xurşîd karî ji min bêjî bê şaşa xwe şik bû ya na? Bes hema ji mir deyn. Ez ê belkî îro belkî mesela hewlo çêtir be. Baş e belkî wilo baş be. Belkî wilo çêtir be. Ez ê belkî wilo çêtir bû ana. Bes ti mişkil tune. Ana yanî fî hal ku tu bixwaze ji xwe re tiştekî bikire online. Ez ê ji we qala meyzatê nayê bikim yanî mesawiyê advantage and disadvantage. Û gelek pirs hene jî ez dibêqey ana hûn jî alîkariyê min bikin gelek pirsê me gişa doktor hebîne. Mesela mero kar vegerîne piştî ti tişkî bikire ya na. Mero kar bibedlîne piştî te kirî ya na. Kêfa te jêr nehat tê çilo bike yanî. Ve ev tiştana giştik tevî bi hevdûr kar dikin û me bersiva va pirsa giştik kar dikin. Û firaqê te hat ne nefsa wî nabe mesela tê çilo bike yanî. Û eger mesela xeletek tê de hebe ya meetel be neşewile ya yani va tiştana giştikî. Û te yek erzantir dûra dît yanî deman tê de heye ya na vana giştik mesela dibê fe em ê herin komentê carê. Baş. Ji xwe ana min dixwest ez ji we bêjim belkî rok dijî min qal kir. Piştî ku ev mesela korona dest pê kir bi rastî yanî xelk di malê xwe diman gelek. Û ev şirkatê ku online kar dikin bê oşirê dikin yanî shareholder wa hemê wana bi rastî gelekî bilind bûn û gelekî yanî dewlemend bûn zengîn bûn lê ino xelkê gelekî bi kar anîn. Û a ekter jî gelekî pêş ket û gelekî bi kar anî navê na Amazon ji xwe ew emlaqil. Ana Amazon çi ye belkî ji dostên hinek hebe nizanim çi. Amazon bi netîce û mewqeyekê înternetê xwediyê wê nayekî Meksîkî bû, feqîr bû yanî bes dora împaratoriya perelî gelekî bilind çêkir û ana yanî her bilind perelî di dinyê de yî. Û ji xwe îro belkî îro vê sibê exbarin gelekî di dinyê gişî îro qal dikirin BBC wana de îstîqala xwe dayî yanî. Ji şirketê xwe yayî belkî teebî yanî ew nerehet Fe Amazon mewqeyekî înternetê xwediyê nav tê çêkirin navê nakir Amazon bes navê yanî. Û esasê na çêkirin ji bo kitêba tê bifiroşin. Û ji xwe zê qala kitêba jê bikim gavek bê. Ji bo xelk kitêbê xwe têxîne dê û bifiroşin û di xidmatê kitêba hene. Kitêba werekî kaxetî difiroşin û kitêba jî elektronî difiroşin yanî nas dikarin ser cihaza bixwînin. Û piştî wêna tewirandin cihazek xas çêkirin wek mobaylê ne mobayl bes wek mobaylê navê wêna Kindle, Kindle, Kindle. Û xelkê wilo wek defter xelk riwayeta û qiseta tê dixwînin û Kindle êk kêfa we ji xwendinê re tê cem xelkê geleka heye yanî û ne gelekî wiha ye dor neqewa 70 80 dolarî yanî. Wextê mirov Kindle dikire mirov kare milyonê kitêba bixwîne. Ve Amazon pêş pêşverowa xwe de a kitêba bû. Dûra şirkatê ê dikirin difiroşin gelek hinek dijî çêbûbûn. eBay berî wêna çêbûbû û hinek şirkatê Sînî û Hindî çêbûbûn. Alibaba yek jê navê ne Alibaba yê. Alibaba. Û şirkat Sînî heyî gelekî gelekî meşhûr e bi nav û deng e. Navê na Wish, Wish yani wek ew Wish a Îngilîzî I wish yani etemenna lek el xêr yani. WISH Wish. Eger hûn va tişta deynin di yani di mobayla xwe de smartphone ku bor hebe mesela ew ku hûn deynin di mobaylê xwe de di komputerê xwe de wê derkevin bor hebe ana tiştek. Amazon daket sûka kirîn û firêtinê û wek dibê sûk keseh kir yani giş da ber xwe û bû ekber imlaq yani. Amazon çi ye? Metcerek sûk e ne dikan e. Sûkek mezin e. Bi hezarê dikana tê de ye. Û bi hezarê xelkê bi daeta xwe di wê sûkê de diaridînin. Difiroşin. Û teba bi melayîn û milyaratê xelkê jî dikirin her rojê. Jê. Wesît neqeba yani wek yani êk difiroşe û êk dikire. Ba ew şarî. Û taban nisba kêşxwer jî dibe. Ew ê nisbahan taban ji ê baa dibe ne ji şarî dibe. Û polîsya êna siyaseta xwe yê çê kir esasen û AK pê xurt bû û selhê ji bûn bisekine yani. Bi mana tişkî xelet hebe vir tu vegerîne rasen perê wan wa vegerîne û bidaetê jî tên dibin. Piştî me ku korona gelekî fire bû ev mesela han. Xelk hemû tiştî li ser Amazon dikirin difiroşin. Hemû tiştî tiştêk tê bîra mirov nayê. Yani ez bi rastî ji wer bêjim û ji min yaqîn bikin bi mer lawkî min li zangoyê dixwîne li Southampton. Lêno Amazon kartek dayî tilaba bişa meyzak dayî wana jêr bi Amazon Prime. Piçkî ji wana xesm dike û dihêle roja di dua bi daeta wan bike. Tu çi ku bikir divê roja dua bike. Tu çi bikir? Yani îro êvarî bikir sibe sibehê min cem. Jêr di Amazon Prime ez ê qala wê jî bikim. Tilab gobaba tilab hemû tiştî dikirin avê şûşê avê wek evê han. Bi şûşê avê ser Amazon dikirin. Yani çend quruş avê pê dikirin. Inu yani ma çima dakevin herin dikanê rajêne giran û bişikî. Fe yani kitêba ji xwe dikirin, çeka ji xwe dikirin, xwarina ji xwe. Mewa yani tiştek xera dibe. Atil îro ez digeriya min got ew firna me mesela yani ew çi muqawemayê na yani şewitî bû kahrebe yani biroxakê çi dixwast heta trimbêla dixwast heta xaniya jî difiroşe. Çi tiştê hebe Amazon dikire û difiroşe. Û her wiha tiştê em ser Amazon dijin taban em ser eBay jî bijin lê no jî. Lakin eBay piçkî li paş ket Amazon zora wê nabe. Rastî li va welatê Ewropa ez beqey dostê me gişt dilahizên yani ti bînayetek tune yani ti şarayek tune heger rojê sê çar derba cemaetê Amazon nayêne. Û ez dibêqey belkî ana yani li va welata London yani Britanya belkî li Almanya yani kes tune ge ji Amazon nakire hero. Ji bo ku nas bikin bi çi xas yani carkê dijî qal kir binayeta me em 20 malin yani du derba sê derba tê û her gitê jî yani her çar pênc firaq pê re ne datînin debi derî xelkê ya ji wan nabê. Heseb daetê ya tewqî lazim ya ne lazim. يعني. Meyzatê na Amazon yanî ewel şî wextê online bikire tişkî erzantir e. Çima lê nû ew şirketa ku difiroşê cê wêna dikana wêna tune fîzeyê îcarata îcara wêna tune mozifê wêna kêmtir in. Yanî kahrebeyê avê mesrûfê belediyeyê taksa vana nade yanî mexzenek wîna heye û giş online yanî. Ew mexzenê han yanî tedî kilfa teşxîla wana kêmtir e û talî bina tesîr dike li ser xwe daha jî adeten çi bidaeta heye li ser online erzantir e. Min lîst dibînî ku de eceb ca cudê quality qualîtiya êna jî bilind ya na ew bidaetê han. Îca di vir de yanî şirkat ferq dikin. Henin ana ê wîş mesela ew ê moqeyê sînî Qualîteya wan a gelekî gelekî yanî sivik e, ne bilind e. Amazon hifaz ser qualîteya xwe jî kiriye bi rastî. Yanî qualîteya êna tiştê gelekî erzan û ê ku her yanî zanik wê xelk vegerînin lê. Yanî Amazon heta ji te re optionekî hiştiye firak bê mal û lê biner bi kêfa te jê bêje bes ji wan re bêje bi kêfa min jê re naxe. Piştî tu vekir û tu lê biner bi kêfa min jê re naxe. Û ew ya ew firaxa tu bixwazî bi çi qasî bi mumkin çi yanî qurûşa bi cana çi tu firça bi dirana ji xwe bikir tu lê binarî tê xwe dijêr neytê dikari li wana vegerînî. Tê çilo vegerînê tê dirê wext tê te kirî tê here ez ê pêş wekim tê tê ji wana re bêjî bê ez naxwazim evan kêfa min jêr nehat. Û ya esbabê gelek esbab ji te re dibêjî dibê kî sebebê wê ew mozifkî bişîn mozifê wextê tê wê derî xînê. Muşter bêj wê kanî wê firaxa han. Yanî qeder imkan mero jî dixwe teqrîben ku sindoqa wê de ya kîsê wê de. Bes tefekir bijî xem nake ne mişkilê yanî. Û wê bibe û wê Amazon pereyê na te vegerîne. Ji xwe êm yanî êm yanî ê zibûn ê bi tişkî dikirê bazirgan yanî eleqeta êna bi Amazon heye yanî ê te xwediyê na nas nake yanî xwediyê şirketê. Ana wextê ku tu bixwazî tişkî bikirî Amazon mane gelek şirket hene nefsa wî tiştî difiroşe. Yani gelek bae hene. Ve di vir de divê yani heyî mirov divê here bigere bê ew simeta ew ê tu cê dikirê ji wê yani mana me got sûk gelekî mezin e. Meselen 10 dikan tê de hene ya 100 dikan tê de hene ê ge macûna dirana difiroşe ya klopa karebê difiroşe ya çi be yani. Tu çilo nas bikî bi kîja ji wana qencê ew jî review heye. Em tiştê bi îngilîzî jê re dibê review. Min nizabê review ana lê nû bi rastî sefha wek dibê teqyîm yanî. Dikûn xelkê ji bûna kiştika êk ji wî nakirînin steyrik danê. 5 steyrik hene û ez ê îro wana ji pêş we bikim. Ev zilamê ha mesen 4 steyrik stendine. Ev ê di sê steyrik stendine. Hinek jê kêfa wa jê re nehatiye û heta xelkê mulahezatê xwe jî danîne. Yanî ev ê ha min em jê kirî bedata înan ne baş bû. Ya min jê kirî zû neşand. Exirî doxtê gotibû bişîne. Fe talîkê ca 10,000 15,000 review çêdibin ji wî tacirê hanê re. Û Amazon em dibê qey piçkî şefaf divê mesela hindî yanî her ayn çêkirî. Lîzalek ê ba gelkî herîs û gelkî yanî jir giring gelekî heger li zibûnê xwe mixate be bi dahetek mezbût ji wan re bişîne û yanî di wextê xwe bişîne û nefsa muwasefatê ku gotibe di sefha erd û sûretê danî bin nefsa wan nabe yanî ya nabe kon ê tacirê han di mesîrê xwe didît yanî wê dora xelk nema jê dikirin û yanî wê mişkilak hebe bi nisbê ji wî re. Min xwest piçekî li vê dekê ana wilo min gelkî teorîtîk ez ê pêş wekim ana bes min got ez ê binerim heger pirsin hebin ji birayê Xurşîd heger pirs heta ana hebin ez ê hinka bêjim. Silav û rêz û xiştikar birayê Dildarî, birayê Ferhad, birayê Xurşîd, birayê Muhammed, Ehmed, Abdulbaqî. Silav û rêz û xiştikar e. Birayê Hafîz gelek silav ji we re xiştika. Ez gelekî silav û silavên germ ji we şertişînim. Ez ê pêş wekim ana. Ez ê derbas bim ez ê mişarekê bi şaxur bikim ji kerema we re û ez ê pêş wekim Amazon me da pirs heta ana hazir hebûn. Bes êm ez dibe qey dostê me me çopînin gerek gelek pirs hebin yanî di mesela Amazon de. Mesela tê çilo mulahezata bişîne, tê çilo vegerîne vana kuştik tiştin belkî muhim yani. Tê çilo biqarnîne bi daata vekî ya erxes yekê ma ne gişne nefsa çarên yani. Êvara we kişa bi xêr be mamosta Xurşîd. Ez ê herim muşareket şaşê ne. Share screen. Ji xwe vayê min vekir Amazon a vayê wextê divedike vayê êm Amazon a min jêr bi Amazon a yani wilo jî mîzak tê de bû. Belkî şiklê navçikî muxtelef e. Ji xwe ku hûn Amazon li ser li ser application wêna jî heye eger êg mobilê wan hem zê pêş wekim wêna jî. Ez ê ez ê a mobilê jî pêş wekim. Lê hûn giştik belkî bi mobilê kar tînin yanî. Vayê Amazon evanî a ser mobilê û vir dê derdikeve tiştê te. Îca wextê tu bixwazî tişkî bikirê ev yanî murabba heye ev ahan yanî murabba el-behs ew sindoq el-behs search box ev ahan. Yani tu li vê yekê bigere min ê bê tu çi dixwazî tu çi dixwazî bikirê yanî. Fe yani tu vê yekê tu mesela tu deynî mesela dixwazî tu telefonkê bikirê ya dixwazî tu kursîkê bikirê ya dixwazî tu tu çi bikirê tu deyn ez dibê qey bi hemû lugata jî çêdibe wate taban bi watê yani bi erebî be ya bi kurdî be ya bi çi be wê derkeve yani. Ew xwe Amazon a yani mewqe a her welatkî mewqeya nayê xas jî pê heye lê no carê qewanînê taks û daraiba muxtelif in yani. Te wextê te derbas bite navê xwe li vê yekê bibînî ew aya gelekî muhim e. Eger tu vê ev sehma biçûçikî li vê yekê tu navê bi navê xwe kî gelek xeyarat hene li vê yekê gelekî muhim in ez ê bihewlîm wana gelka ji wana bişopînim. Mesela pêş me dikî bê te kengî axir car te berî salkê di sala te tiştî kirî bijî pêş te dikî yanî belkî car tê wî tiştî bikirî yanî ya tu mulahazakê ji xwedî wê nabişînî ya wilo yanî û got karib kilmê sirra xwe bixeyrînî yanî te tiştê bixwestibê dikar bişopînî bê çend roja wê bigiyê yanî wextê ke wextê ke te mesela zû nekiya ya ya wextê bixwaze bikire wê pêş te Ka em ê em ê tişkî bixwazin ji xwe re bikirin bihewlînin bikirin mesela em ê deynin mesela iPhone ya em ê deynin mobile ma çima deynin iPhone bi erebî jî tedî çêdî mesela em ê deynin mobile mobile phone vayê taban wextê tu ey sayîdatînê tiştê nêzîkî wê derdikevin em ê yekê ji wan bixwazin bi şiklî Ana Amazon rasan pêşmetkê divê vayê ev ahan heyî muwasefatê na ev in. Navê na Black View yê û bi 199 yê. Ê min kompûterê min li ser pound kar dike bes pound û euro û nêzîkî hev dûn û ne gelekî dûrê dolar in jî. Fe ev ahan vayê û eva dijî vayê yek dijî va heye mobile phone ev jî bi 130 yê û muwasefatê na firdanînê 116 megabayt 120 yani diqeta wê na vê şiklê haniye. Ka carin binî piçkî yek heye Dedî gelek şirkatê mobila derketin lê ew iPhone û Samsung wiha bûn rabû şirkatê Motorola wana mobilên di çêkirinin eva han va Samsungê eva Samsung vayê bi 156 yê li vir di gelê camêra ev steyrkê ev steyrkê zer hûn binerin ev ya gelekî muhim e berê hûn bikirin yani ev reviewa xelkê min ana ev ê han çar e reviewa vîna ev ev şirk yani ev tacirê hanê êk vê vê komputer vê nadifiroşe bes a vîna a vîna 4.5 e a vîna mesela 800 hebî ser ştaxilî ev ya 700 hebî ser ştaxilî ev ya 3000 hebî jê kirî ser ştaxilî yani te nas bike wextê ser wê cem wasta han sekinê pêş te dikê dibê min e xelkê 75 sedî pênc steyrik danî vî vî camêrê hanê ew vî tacirê hanê û hûnka 14 ew gelekî kêm ê jê nerazînin yani. Fe yani ev review hanê ev teqîma han ji vî tacirê re piçkî dî eman ke dî te nûvayê te ev nuqta gelekî muhim e berî tu bikire mefrûd mirov li vana binere û eslan mefrûd mirov li teqîmatê xelkê jî binere û xelkê tiştek gotibe tê tê. Gotibe ev bidaata han استخدامها هنا سهل بو نه سهل بو فلا نقطة ضعف هنا يعني فكراك سر انت بلكي هناك جاي قال لك بانجليزي بن نزانم انا لانه انا تبي انا في ايه سعوديه وانا. Ê Cezayir ê Misir belkî bi erebî bi erebî jî hebin yanî. Ê me wê cem tine yanî ez tedî wê cem dernekeve bes wê va sterka wê yekê jî hûn ê bibînin yanî. Hûn ê va sterka bibînin wê yekê jî yanî. Fe em ê bi vê şeklê yanî. Baş e. Fî hal kêfa te ji kêr hat ba hinek hene jî ez ê pêş wekim hinek hene ser dayîn prime çûn hatina komputerê min ne sûcê min bû yanî ne mişkilê. Ez ê hêdî min macele kir. Baş e ev van in. Hinek henin wek dibê pere perêna vayê ji te re dibê kengî bigihê şî vir. Selefen ji te re dibêjî ev han wê sibe bigihê belkî me heseb cê mirov lê man belkî mirov li gundkî bi zû negihê yanî ew bi xwe Amazon li halê xwe dihesibîne û dibêjî dê kengî bigihê yanî heseb mentiqa bi tilê bî yanî. Hinek hene zî ana pêş weke serdayîn prime. Yani mumeyez. Ewa prime ew êk zibûnê wa yê xas henin wek ê tilab bin ya teştîraka prime çêkiribe her mehê teqrîba 10 dolarî 7 pounda ya belkî 8 euro mirov dide Amazon tu her mehê bide tu bikirit nekir. Vê meyzehan dide te tu dibe zibûnkî yanî mumtaz prime zibûn. Wî çaxê îca tu karibe bid'ata te roja tişter bînî. Wê zû şter bînî. Naaxire yanî. Û hûn hinek mezayê prime ê dijî hene. Îca bes te dî wextê divê tu îştirak tu muşterek bî di prime de. Ne bes tu zibûnkî adî bî yanî. Ez ana digerim heger hinek ji vana prime min dîtin bes ana piştî wêna nema gelek xuya kirin. Bes va evana giştik min evê han sê nicmeyî avîna. Yani ev tacirê han divê piçikî me hezer bi bêtir xitêk tijê bikir yani. Mana xwe bidaata han belkî ne gelekî dirist bê yani. Û ser dibêjî dibê çend heb li cem vî tacirî manin jî yani. Hela ew ştexalê han ne şert gelekî dirist yani ne şert gelekî rast lê mirov mistewda wana nedîtî. Carna jê datîn dibê di domane wilo ji bo û xelkê bişecî bikir yani. Min eva hanê eva hanê evaya pênc nicme kamil danê de yani. Fe êk jê kirînin gelekî jê kêfxweş in kamil yani. Fe evê wan mesela lakin ma zalik min nebe sewlo lê nû şeşa tenê jê kirî yani xuyayî ne eva yani. Fe ev şeşê kirî pênc davê pênc nicme belkî eva evê di 4000 jê kiriye yekî di hinek jê nerazî bin jî yani. بس أبا شش حباكي حر شش حب رازي فبالنسبة لتناسب فردي مثلا رياضي براستي يعني. لذلك ذي منو بشكي حكيم حليم دوختك منو في مثلا هان يعني اختيار بك بتشكو انا فابا هون شربي باي يعني حسم السرعي يعني. فمثلا بلي بحفتي ودواب وانا بشستي فتقريبا شش باوندا خصم كري يعني. بضاعتها خو ارزان كرنا يعني جانا جي شركتنا هناك بضاعتها وانا قلت كنا فروتن ارزان كرنا انا ابا اشتكي من مثالك جوات بود يعني مثالك اي وقت اي مثال يعني. از پشتی ونا في حالك ما هيك اختيار كر هيك اختيار كر تبو والله افهان پشتی تلقشي نري يعني. ابخم يعني قريت مواقع عندي بقارن يعني. سعري نبس دهندري امازون. في نفسها في موديل هاني مثلا موديل هنا شيء باي من البلدر كيف. نفسها كاميرا هنا 6.9 انش. وموديلها هنا 4680 هر الاي بي جي نفسها هنا بنار يعني. بلكي الاي بي جي بنار بلكي ارزان تربه. اي بي يعني مثلا فقراندني تيد نقل كي خل كيف انا ما قلت اي بي يعني قلكي امازون قلكي بيشكتي. فقز بخواز مش فينا بكرم شو تيليخيني كتابها هان عجبان تيليخيني. اها پشتی تلیخینی جالفه که صورت درد کبن جبو تل صورت خبنا مفروض مرور وصل تاقشا بنارشي یک بيك. Ji bo pêş te dikî bê li vir wiloyî, li vir wiloyî, li vir wiloyî û muwasefatê tefsîlî jî derdikevin pêş te dikî li vîya aliyê li vê dekî û malûmatê ê tacirê difiroşî jî yanî ê tacir jî malûmatê me pêş te dike vê dekî. Fî hal ez ê derkevim jor. Mamosta Xorşîd ev kompîterên min ê nû ê şirketê yî ser şebekeyê yanî gi derbas bûm StreamYard bi hewlokî di ayna dayîf de. Yek di anî xweşik kar neke. Ez ê vê mişkîla han nêzîk nihayî hel bikim. Fe vê dekê avayî. Aha. Gelkî giring e gitil delivery binar wê kengî wê bigiyê. Yanî evaya tê li vê nexînî we ji te bêjî bê çiqasî wê bigiyê yanî. Û heyî di pera zêde bide ji sibê ji te bê. Yanî ew bi xwe we ji te gotibe ino berîda adî de wê ev qasî bê, berîda di de wê ev qasî bê. Û di vir de şirûtê vegerandinê de hel ew ê kiriya vegerandinê jî bidin ya na. Ew jî divê mero tê di mintebih bê yanî. Ve di vir de ev polîsiya vegerandinê jê dibê jê dibê delivery details yanî û heger free bê yanî heqê şehnê jî weşta bistîn ana ana gelek bidaeta Amazon giş free delivery muazamê hêna yanî lakin divê mero mazel divê mero hezir bilin û cana jê tiştin jê li wî welatê lê dikirê tune yanî mesela tu li Almanya bi û bidaeta te feradan li Fransa bi kiriya êna bihatir fe cana jê şirket ne belaş dişînin û be cana jê tiştek biçûçik bi kon kiriya kiriya şehna êna ji heqê êna gişî bêtir belkî bi sê çar cara jî ve evaya gelkî muhim ev noqta hanê êzen tê tê li stêrka binere tê binere bê ev îslamê dijê dikirê wed'î na çi yê û tê tê binere bê kengî wê bigî ewana gelekî muhim in û tê muwasefatê bidaeta xwe jî binere. Carna jî erûdin dibînî jî divê ke hene ev jî baş e ku ji xwe re lê binerin. Mesela dibê ku tu dua bikirê wê bi ev qasî be, tu siya bikirê bi ev qasî be, tu yekê bikirê bi yanî fî hal ew ew lewn pêş de rengê na a kesk bê bi ev qasî a carna jî li nefsa êna reng gişlewe kevtûn yanî. Ana ev bidaeta me min ava şîn û a kesk û a di giş ez bi qey bi nefsa te rane. Eh, giştik bi 134 wereqan. Û li vir ji te bê tu çend heba dixwazî. Belkî dua siyat bikirê yanî mesela tu dixwazî firadan sênîkê dikirê ya tu becûna dirana ya tişkî wek me got belkî tu siyaka bixwazî ne yekê tenê. Ji te bê ededê wana çiqas. Piştî tu ixtiyar bike vana giştika tu têxi silka xwe de wek silkê heye jê bi add to box. Add to basket. Tê tev têkeve trolya xwe de ev edî wek ev ereba weke nû tu çî sûkê tu tişta xwe dikirî yani. Tê tê vêna tê tê dûra tişkî cî bikir tê vêna jî tê tu tişkî tê giştika hev dûr dûra derbkê tê derbkê canî pera yani. Bêne te bidaetek tenê kirî bê tê rasan wêna te diçî. Û piştî wêna jî te her bigê merhela bê tê çilo pera bidê. Û evaya ez ê ji we re ana gav bide qelayê nakim. Eva han ana baş der bê dibê vê yekê ji der bê jî dibê û evaya yanî ana îro çarşemê nîzamî bê erray wê sendê wê lehdê heftê mehê wê bikî giz vê nakirin. Gi belaş bê. Gi giz pera nedin. Bes gi dibixwaze fast delivery berî serî yanî di kum wê perena di tevlekê dê wê sibe ji mir. Taban ez herim vir wê ji min bêj bê çiqas in ew perê hanê ew wekî ji bo ji te ji bo roja di ji te bînî yanî. Û piştî wê naca tê herim bikire. Ji xwe ez ê gavek di qala wê nabikirim bê bê wextê tu bikire ma ne divê tu resîdê hesabê xwe yê bengê bide bide Amazon yanî. Hel baş e bidên vê yan nedên vê hel terîqak de heyî ya na ez ji wir qala wê najî bikim. Du option tê de hene gelek hene bes di wê esasî hene yanî ê me ez ez şexsiyen ez di rêya PayPal re ew PayPal Mewqeek heye hesabê xwe yê bengê di PayPal de çêkirî. PayPal bengek elektronî online ew jî bengeka Amerîkî mezin e û alemî yanî te hesab hesabekî ji xwe re tê çêdike. Sehel e hesab du deqa sê çar deqa daro çêdike. Tê navê xwe peyda xwe enwanê xwe tiştê xwe bide wana û tê reqema hesabê xwe jî bide wana. Febitalî ewana karin derbas bin hesabê te yanî eksî za wana ser benga te çêdibe. Dereqa têra vê benga xwe bi wan an wana benga xwe û wê yanî ew jî dibin wek benga te. Îca wextê tu ji Amazon dikirî ya ji eBay dikirî ya ji Wish dikirî ya ji Sînya dikirî ya ji çi dikirî tu di rêya pê PayPal re bikirî tim çêtir e yanî çêtir e ku tu hesabê xwe yî bengê bidî gelek mewaqe. Na tu hesabê xwe didî PayPal tenê. PayPal tenê reqema hesabê te nas dike. Û PayPal bengê yanî lîzalek piçikî a eman tê de heye yanî em dibê qey emanek gelekî baş tê de heye yanî 10 sal ez pê kar dikim. Me nebîstî ne min ne tilabê min me nebîstî PayPal şirkat te dî muhterem û ev xidmeta ku dikim xidmet mecanî yanî tu tişkî nadî yanî. Lêno PayPal nîvê dinyê ji bo nênanin û fêda ku nayê de heye wextê pera dişîne yani tu pera bişînî ji welatkî heta welatkî ew nisbakê jê ji xwe dibî yani. Bêtirî fêda wê nat wê yekê de yani. Û vê yekê ew yani wextê tu diriya PayPal bikir vê yekê wextê ana kamê biceribîn vêna mesela em derbas em yani بدي em narin xetwat alî. Jê vê derbas baskê. Piştî wê min li vir reqemek derdikeve hesabê min de bi vay tiştek te heye vê kê te dixwaze bikire ve tu li baskê de waxîne vê dikê weştir vê ka pera bide. Te vê kê wextê ana ez ana li vê naxînim vê ka reqema xwe bengê bidime ya li PayPal ya PayPal. Ez jê bi PayPal kil mitsira min PayPal min bixwaze jêr deynim û PayPal pera bide de yani. Û dûra piştî wê na PayPal dire benga min û perê han ji benga min dikişîne. لأنه مش PayPal قوتية مثلا ما حد أي PayPal مش قوتية تمشكلة هنا هم مثلا من افا هاني قارن بيش يعني راسولك مكريبو بدبام دا اف تشيكا باش تخد بي دارقان يعني ف هفاي كي جارو جين كريبو بلكي بري نحكي مثلا تشكي يعني مثالك يعني تشتێکم جارێ فێرێکی تر فهڤایێ فلان ڕۆژێ کڕی فلان کارت بخواست کێفە دژرات جارکی دژی ژێ بکڕێ و پێش دەکە review وینا پێش دەکە شتێ نا پێش دەکە فهڤایا ئەڤژی وەک تشتێک بکڕی لێن کارێ بەگەر شتێک دەبەری کڕینی بەری ساڵکێ بەری جاناژێ ڕاستنی زاک باش yani. Ez ê biçikim şerekê bisekînim ez ê dûra bêm ser mesela PayPal bêtir firetir bikim. Ez ê min eger pirs hebin bilî temaşe. ما عندنا PayPal في العراق شو البديل؟ پرسك خوش براي عبد الخان. ايمز بقي PayPal العراقي تنبه چێترê لانه اي دوسكي وهافالكي وبراكي و يعني كارج ور حسابك لاوروبا تشيكي وهناك فرج ورتاخدي وبالتالي تكارج العراقي شيء معناه كل تسرع هنا بدت بقاتا يعني وكي وقت ملكي تشيك يعني وبالتالي تكاري بيك بالنسبه بلكي يعني شخوا PayPal جرك حالك مناسب كسمي يعني كرسا قامش لو يعني روج افاي كردستاني وحتى اي كردستاني شيء يعني الشمالي كردستاني وكذا كيف يعني از بقي بلكي يقولوا يعني حلك مناسب يعني حل ده ياك نخواست ولو شو الحساب اللي لازم افتحه لحتى اشتري تطبيقات من النت؟ بال PayPal شارتي تشدبي او تطبيقات من النت. معناتها كذا ويب سنه بين زي فكره خلاص جاردي اللي بكرم حفيز دبي يا ريت تقدم حلقة عن تطبيقات الدفع خاصة PayPal ومزايا استخدامها بالدفع والتحويل. ابراهيم خورشيد برسا به لسر شاشة حتى قز كراماتري بمين نفسها ابراهيم حفيز بمين خلاص كان مدورها الادوية لان يقولوا اس جي مش كلام يعني. PayPal اسكان بيش وكم انا على كل حال PayPal بنكك تدين PayPal create account انشاء account تنابي خدين عنوان اخو بالتفصيل وتليفون اخو رقم اخوي بنكي تبدي وحما اشتركوت كي تشيني باكد يعني تبراخ دي ناس الموبايل تبي كود وانا فاكرين وقت حسابك باي يعني وقت جيميل كي تشيك يعني. Ew diekidin dûra hesabê te mezbût e, enwana te mezbût e. Enwan jî tê. Enwan ne bes hesab. Vê ma enwana te mala te heye. Diqarinînin dûra ew malûmatê te danê dê te dan PayPal. Diqarinin malûmatê vî hesabê di bengê de jî nefsî şîne. Mana enwana te û telefona te li cem benga te jî hebe. Wextê tu cem PayPal çê dike her du gav hevdûr diqarinîne û hevdûr tên girêdan. PayPal dibe third party em jê bêjin, dibe wesît, dibe yanî الطرف الثالث. Neqaba te û benga te de. Meyza PayPal ino wextê tu tişkî ji sîn bikire ya direct ji dikankê bikire. Mane ji dikan û online shopping ne bes ji Amazon û eBay. Yani ey supermarket li sûkê yani ev ê çeka difiroşin, Marks Spencer çi bê dikare ji wana tişta bikire. Dikare ji kê bikire online û ji te bişînin yani. Fe ê te ma karê te tinek hesabê xwe yê bengê hero bide her şirkakê û her dikankê wilo xetera hesabê te bê dizîn bêtir dibe. Wextê ku hesabkê PayPal diçêke ew xetera han yani gelekî kêm dibe. Min derzik dabû ez ê birayê Abdulxan Tilbende me bi birê min bela birayê Hafîz pirsayîna em ê xweşik çîk bikin a pirsa. Ez ê pêş wekim bes divê hûn çikî bendem bin heta ez derbas bin. Yani min derzik çêkiribû ser PayPal wana ser online shopping yani bi rastî kursan ser didim yani. Kazê derbas bin pêş wekim يمكن دقائق ما بخو غم ناك. فازي أنا derbas min vê dekê classroom. Ew xutwatek birayê Hafîz dixwaze pêş wekim bê tê çilo hesabet bengî diçêke. Ev dersek em didin carê bes yek heyî navêne online shopping ne va di do jî hene nema tê em dikê ji wana yek ji wan tecrîbe bû. Wallah belkî wiha dibe. Online shopping kîjan girîng desenê bena. Baş e, ev ders e, yani ev eger hinek dostin hebin me şopînin mamoste bin ev aya Google Classroom. Di vir de em pirsê xwe datînin îştila bare û em temarîna ji wan dibêjin ne var temrîna ew temrîna ew eva han a PayPal. A ji bo birayê. Fe di vir de طبعا أنا بس بالإنجليزي ne مشكلة زي بترجم. What is the PayPal and how can I use it? Yani çi use çilo kar bînim. Ya di vir de ez cewabê naş tila bar bêjim û ana cem suret danîne ji bo ser. Ez sureta pêş wekim ji bo ez ne mişarikim ne şaşê de. Sûrê afû bikim min weqey şaşe şarikan dî. Ji bîra kiribû va ez ê bişarikîm bana. Ev qasî min weqey hûn min nerin. Ti müşkile tune. Avayê PayPal Li vir tişta dibêje PayPal şirketeke elektronik wek mijar bû. Ana tê çilo derbas bê. Tê derbas bê dê wextê te deynê PayPal sign in ji te dibê ka navê te çi ye û passworda te çi ye. Tê wana deynê. Heger tu nebe tê jêr bê create li binî heye jêr bê create new account. Yani إنشاء حساب جديد بعربي بيجي ودين إنشاء حساب جديد. Piştî tu derbas ke إنشاء حساب جديد و اشتر هەگەر حسابê te berê hebe û اشتر bêj bi çiqas perê te tê hene tu karî bihê li tê hebî ya tê. Ana avayê tê çilo jêr bi İngilîzî jêr bê إنشاء حساب jêr bê sign up ne sign in. Ev her du pey hene dixwazim û nas bikin biçinin. Sign in yani derbas وقع على الدخول sign up يعني وقع على الاشتراك يعني اشتراك نهجك فوقت اشتراك نهجك PayPal ده تهر جوجل من ملوش طلبات قلت تهر جوجل تهر sign up PayPal بشتي تدورا تفا خطوات هم تابعين اشتاد برسي دورا الفيدكي دي حسابي بنكي هي انا دي جير حسابي بنكي هي دورا اشتر بي او حسابي هان چي وقشتكا بيش تتكي يعني. جان دوراز بيش كارم. Ez karim ser şaşê jî pêş dekim birayê belkî vêkê ne gelkî wata lê no temrîn ji tilaba biçekim. Bo bes zêdeyîn me vê dekê. Lê no bi rastî pey pal van lêxist. Vana derkeve. Birayê Xorşîd jî ji min gelek pirs hene. Ma nexwaze piçkî ecele bi vêkê. Te here tê jêr bê vay derbas bi PayPal ya te bê PayPal çi yanî eva derket wextê tine. Ev jî loga wê nayê wilo şînê didonin PayPal tê derbas be PayPal UK. Alveyekê di dohane min eva log in heye derbas bi hesabê xwe û sign up heye ji bo tu hesab kê neh çêkir. Birayê Hafîz pirsa te li vê yekê. Tê here sign up, sign up, sign up. Tê deynê PayPal di Google de û tê piştî derkeve tê deynê sign up. Tê sign up xîne. Yani ez hesab kê neh çêdikim. Felvê yekê ji te dibêj dibe ev hesabê han a şexsî yê personal account ya tacir e. Em ê deyn em ê way berê a berê li ser sekinî û mêjêr bê her du. Ferq dike yanî. Avayê digere ana ji bo ji me re bînî yanî. Li vê dekê carê dixwaze biekide bê bê yanî ne em ne robot in yanî. İnsanek heqîqî ji bo ku carê pirskê wilo dike em ê ji wan bêjin bê bina em lê nû wilo derxire ji bo vê şeklê. Ev carê di gelek mewqia derdikeve. Ewel şî ji te dibe kanî reqema mobayla xwe bibe. Û Tirkiye bajarê te Tirkiya kodê ye yani. Tê mobayla xwe bidê dê mesela ana ê giz bişkilez ê giz bidê me dê yani wê yani giz bidê me dê jî wê ji mir bê berê bi hesaba ya heye yani. رقم يعني مثلا هذا جرب كادر باس في هان تي حطاك خلاص انا دورة طبعا من يعني تشي كودك بشي منه كودك شانجي موبايل امر افاي بيبال كود شانجي موبايل امر فكود شانجي موبايل امر تفيز وي كود هاني افاي مشاشة بين افا كود شان بيدكي او كود هان فيز درباس كن ويا خطوات نظام هكر فداينا بقولوا بس هيك لازم بس كارم خليك خلاص كن از وانا عارف فبشتي ونا واشتر بي اوكي درباس بج كجانا خو بالتفصيل بدنا خو مزبوط ديني وق نابي ترجم بنكي لانه بالنتيجه ابو بنك وبدنيا يعني ودورا واشتر بك عنوانها تشي وتالياينا يعني حساب ترجم بشتي ونا جا وقتك تهر امازون تشكي بكره وتجربه وقت تجربه باي يعني ادفع يعني بيجي خطوات فرابته واشتري يا كا رقم بنك خدمه يا تش باي بال جيبش باي بال خونا نحوجي رقم هذين سهل ترد يعني. حياة عمرو سهل ترد بس بقي اشتراك باي بال هو قال لك مصابي هاي براستي يعني. قال لك مصابي هاي. زي ذيك بسكن از بقي برصاب يا حافظ انا ما باش خلاص كل يعني. اگر زيد تر لازم به يعني بشتي كم حلقه خلاص كم اشتراك علي عثمان. باي بال اشتراك انا ببلاش بري. اشتراك باي بال بلاش. باي بال فدا هنا تحويلها كراي نج اشتراكات. وطبعا فدا هنا انه يعني عمليا اكسس هنا بريد نيك اشتكي يعني. كارد درباس بريد نيك اشتكي. عندها كروت مثل فيزا كارد بس في لها مده زمنيه معينه وبعدها بتخسر الحساب اللي فيه. افكرت انا قل لك لاوروبا دركتون لامريكا. نظام بفكرتها الجمو تشي بس انا نظام بالضبط يعني تشكاين بتشكرتها معك شش خلاص تشكي غريبه يعني. ما بري مروتشي نابي وندا ببن. شش مع نكري ما وندا يعني. قررك نولو يعني. بس بلكي فاوتشر بدنا مجرد فاوتشر يعني وصلي فرابن يعني وقت تدياك جيكي بدي اقوله يعني او انا سلافوريز جبراي ابراهيم يوسف رجي عزيز دلال. بنده برسابم يعني. كرت إيه انا قال لك بنك الكتروني دركتن نفسها باي بال بس جرب بري بيدن يعني تبرانش خورتي خدي وتجاريش واكرتا بكري او جي امانه وانا خورتي. مثلا تشخور حسابك اونلاين تشيكي. Me derkê dijî wer qal kir bes kanî ez ê navê nabînim bîra xwe bes ame waya mesela Monzo heye Monzo hava ava han فرضا مثال طبعا ما دعاية تشيك بس كمثال يعني 100 دولار شخوار حتى خلاص بت شخوار كي تشيك يعني فوايا يك جوانا يعني و Revolut انا قلت لك مشهوره افا هاني حسابي خوش من Revolut تشيك في Revolut انت دي رقمها ما تخوص انت دي كودا كودي تخوص ازري يعني اف Revolut جي افشي جوا كرتي هاي جان انا برسا براي عبد الخاني انا ف او دريا وانا رجيت كارك وانا كرتي عادي من وقت حسابي خد بنجيت شيتكي برات خيدي تدورا وي كرتي استعمال دكي وقت كرتامي ما كرتامني بنجي يعني بالسخي من يعني نلجا من بس كرتا بنجي وك اي كرتي بنجي وك دليل سوري شو انا هو عراقي يعني كرتا بنجي يعني براي خورشيد كاتي برسا اي سر مچون خدش ترازي وبراي عبد الخان جي برسن كربون مسر القفاس اگر از جار وانا بگرم ما انا اجي كارم وانا بگیرم خطوات انشاء حساب امازون دبيجي مع خطوات حساب اي حساب بتشكي نزيكي هبدونه او جيتي هرجع ساين اب ودي المشكله هي حسابهم هي بس بلكي سكاربم او جي يعني او جي تشلو تشيكي مثلا دي هر امازون دين دين بري حماتي هر جوجل دين كارت جنب هب دين دوراتي دين امازون جوجل دين امازون وامازون درخ امازون كده كده بنا مشكله يعني كو بنا مشكله يعني امازون يو كي او يوروب او جيرماني او امريكا بت مشكلتنا يعني فتي هر اشتر فيكي تفاصيل إن مشكلة هر موقع أساسي. أنا إم مشكلة لأنه كمبيوتر السلف درباس بحسابهم يعني. بس تلفيدك كي كارجر بدركف شو حساب دركف جاد نزازي كارم دور درسي بردوام بكم يعني الدركف دور درباس بتجربة إنشاء حساب جديد. يعني نيو بالإنجليزي يقولوا هنا بينا create a new account. انشاء حساب جديد اگر حساب كي بري هبه درباس بي بري يعني اگر تنبدا درباس بانشاء حساب جديد جاردي عنوان ايميلات تخوازي كود كي تشين سر موبايلاته وجاردي عنوانات طبعا عنوانات قال كي تخوازي و برس قال كي مهم هين زاتش ما كسيش منك يعني انا اسكارم تشكي بكر ومشي مجفال كي خوره ياش مرف كي خوره ياش جاخو بار خوره يعني نشرت شمر بي يعني اريد كارولو بك وقتي تتكري اشترت بيجد بعنوانها تا بمنز از ذي بدعتها بشين ذي عنوانها فال فيديك اشترت بيجي تخوازي عنوان كي تديني تجر بيري تخوازم بنا بشين مجبر كوار تتي بكري وهر جمالها باليتا يعني يا مالا دي وباهيتا يا مالا لايتا يا بشكل يعني تكاري عنواني بغيري يعني او عنوانها تحفظن يعني جريت تكاري انا اما يعني مالي يعني عادة لا يهمني محمد مشوار جونجو جامعة تكوني لأنه برايم هاي فتشتي أم جرد بلا فافلان تشتي جمر بكر فراسا جمر سر موبايل تكرر تجمع مالي يعني أو تكرر يعني دوران براد دينتي يعني جبوز زوبي بيجمر يعني أفتش كان ورو جملة نري وأبا بردال بشت ما كسك يعني جبوه فالي مي بيف تي في أفبو أب مكريبو أنا أذكر كيش وكم وناشي أف خطواتي وناشي وك خطواتي حمد شني لا عبد الخان أو جيت بخواز لأنه أنا استرسم والله استرسم وقت بخو درباس بوينا لك يعني بس أوياوي لأنه وقتك ما يدبي أم قال بتشلو فراغة بقرين يعني وتشلو بكرش يعني براي ابراهيم يوسف ساعات قال لك خوش بس برس جهبن سر شاشه براي خوشي برس ما سلاف وريز جو كشتكار نه مشكله سلاف وريز يعني نشرت سلاف وريز بين سر شاشه بس بقي. وقت انا بس كان يا ريت قدم حلقه تطبيقات دفع خاصه ب PayPal تطبيقات ما قال عيناكر چ پرسێ دژی هەبوون ئەو کورد کەرتێک دبێک خلاص دبن یعنی جاز بكرم شو الفرق اذا تشتري انت وتكتب عنواني تفرق تنا تشي يعني لكن مشكلة تشي دبي وقت تبشين ولات كده يعني اواياجي لانه فرق العمله يجد كده ما انا وقت از بكرم مثلا يعني ورجي مجربان مقابلك هدياك بكرم دوست مني دوست من اليابان زمان كي مجبور دوست بني عائلي هيك يعني. فمخص تشكي جوانار بكرم وجوانار بشين من وأنا ودك إيه حتى قد كيان يعني باوند كيان وتشي يعني تشكي ولو اشكالات انا ولو قلت لك سهل بس من حيث مبدا تشيد يعني. هندري نفسها باجار دي نفسها برات كر ونفسها برا جيك ريدي جي نفسها ويناي شحنتنا مثلا شحني. فت مشكلتنا أنا مشكلتي شلو تشيد أنا اسكارم تشكي بكرم وبشن عنوانها طوكيو دين وهر طوكيو. لكن وجا الشحن ما أنا أو رسالة كم قريب بد باوند يعني أو بد يورو يعني. بس وقت بشين طوكيو يعني أكيد بيسيه يورد لي هرن يعني. فده طاقة اللي بريوي ناي. لكن من حيث مبدأ برسهان اريتشيد بي يعني. قال كي برس خوش علي عثمان اري باي بال تكاري براجي بكشينه تكاري براتي بنكا خوتي خيدش خور بلوتيت بيل يعني. وتكاري جي بكشينه يعني تي بكشينه شلو تي بكشينه ما باي بال نا شكايتنا بس تي بحاول انت بقرين بنكا خو يا تكاري بنكا خو بكشينه بس قال لك بولوتكم باي بال تكاري براتي لكن باي بال هجر اشتر بشينم باي بال خو بدمه از فراش تربشين يا تيج بشين يعني. لكن اواياي جان سباكي سردستين دي وك اف شركات اج براتشين تحويل برات يعني. ونسبة براسين سباكي باش دستين يعني. إبراهيم عزيز ادريس قال لك سلاش ترى بنكون في باوربوينت استاذنا ما صار مجال نحضر بعض الحلقات الماضية، فيا ريت لو تعمل حلقة في الأيام القادمة عن برنامج الباوربوينت. وقال لك سير قال لك يعني براستي أجي أقول كريام قالك المربجن بو تخوازن يعني. وكورو جي مستر برنامج وورد تشيكر مايكروسوفت وورد وإعدادات فقراتها. اسكارم قال لك ربع ليش تقرم يعني. بس سر باوربوينت امي خلقها بي تشيكن وسر مسر شعبين اما زي أنا زدين خلقها بي بلاقه باوربوينت. كس اعتراض نكي امي باوربوينت تشيكن. تمام. افشي شو عبد الخان تشتي قلتي الفيزا كارد من وين بناخذها؟ من البنك. الفيزا كارد من وين ناخذها؟ من البنك. معناها مشكلة ولاتي ما اي واندرا يعني شبه ولات انه معناها نوك ولاتان يعني راستي. معناها بنك هر بنكك هي كرتاينا او كرتا هاني يعني فيزا يعني بري بيد او كريدت يعني دينجدت. انا هي جا كريدت انه دينجدت يعني فريت البنكيت تنا مش تكاره حتى حزاري ده حزاري بكر الدورة وش تبستيني نصتيني محكمة كاملة وزيادة بدي يعني. ف مفروض بنكك تدتا يعني وقت معناتها حسابك خد بنكيت فكنت موظف فريتها من تهرتر بنكيت جرك بنك وكرتي براي او كرتهان طبعا رقمك دريج ديت هي او رقمك بيت اشتغلت كري يعني. ودور يعني رقم الحساب البنكي هي يعني يور اكونت نمبر. واما جات تشكي تجي بريطانيا هي جنا هنا سورت كود وولاتنا تجي هنا بين يعني جانا جي حسب السيستم ولاتنا بتشكي اختلاف ديت هي لكن من يعني اشتكي وكرتون. علي اسمع قصدي استاذنا اذا عندي حساب باي بال واخي عنده حساب باي بال في تركيا هل يجوز ان احول الى رصيدي في باي بال وباي دون رسومات؟ برسان دا تكاريجر محولين بس رسومات بستين. Risûmê na dor di do nîvayê tişkî wilo bilmiyê yani. Ve risûm ameliyên gelek yani. Ameliyên gelek. Yani ne belaş ew. Ew xidmeta han xidma tehwîla pera di PayPal de ne belaş. Fenik de heye git git kare yani git git passworda xwe û e-maila xwe bide birê xwe û wir veke. Fe ameliyen ew perê te xistine de vir ew kar istimal bike. Çê dibe wir. Yani birê te be mesela gelkî siqata te wêna û ji ev mesela hane yani tedî بيكون وجهك بنكا حساسة موضوعا بيت حليم بدينا لانه يعني جبوت من نص انه المشكلة بلكي تتشد يعني لانه باي بال درباس دي حسابي تي بنجي فعمليا تشد بريد بنجا تذكر بكشين باي بال يعني او يعني بريد كار حمي عم تشتغل بكره ده امازون ده او شو كده بس طبعا option هند PayPal ده جير limited دين يعني. دي PayPal ده في خيرات هاني مرايا عبد السلام ادهم سالم. PayPal تشتري pull اسحب او put. PayPal ده هي في خيارات. بلكي الجنب هذا فيكس بيشتكنش. الشيء الكتبون مش بس حساب شكل تيجي ياخذ الكتبون ازيد الراس من حساب ياخذ حسابهم صفر انا مشكلة يا بيش وكم يعني ت مشكلة تنجم. لا ازيد الراس ساين ان زين حساب كين هيك مش درباس حساب ياخذ. براستيت ناهل ميمن لانه كان جست كرم درج بنك امستين وهو يعني نحو جت براتيت. چلو براتيت شيء بنجراجي امازون فقرين تشكيله امازون فتقرين باي بال دبنين يعني. فتقارب فقرين حساب او تقارب يرجع بوجار كتب بيبكر يعني. من انا والفرق اكيد رسالة كيف بشين سر موبايل عمل لانه تسجيل كاتبهم يعني. انا وكذا درباس نعم جوا سكيورتي يعني. انا غير باس بين. انا ابلكيشن انا جي سر موبايل ام هي فانا الفرج من قلت فيت سر موبايل اخوان اللي خينا حطاك الفربين درباس لانه عمليا او تشيكي يكن يعني. كان بيبال لانه ازدر كتبهم انا بقولوا افقش مثلا شيء يعني كازي الطريقة كتجربش اجرب تكست كيف شيء صراحة تشيك و الناس كيش بشي راح مرشان. بعد كاكو ديدين افا كود مرشان ده فاي فايس فر بنج سي بنج دويك. هذا مظبوط. من سكيورتي خرطه يعني ناس كر يعني جمر يعني يكي كانوا لنزل كتوم بس جارك الدرباس بدي افاي خيو سمري هر ملخص. دبي بالانس حسابي الصفر. تكنجي تشتي كرينن بري شي روجا متشتي كريبو بشش باوند اي بي. بري وينا ايتون حتى اي كلاود اما واناجي دريا بيبر لانه مشكلة شي بي بيبال كار محاكمة وانا حسابي مني بنكي فانن ورد تدي بشارت نجبو نبي. ف بارتي ذهبن تلفيدكي كارب كشين. ترى هبن تلفيكي كارب كشين. وقت شقاش جمع معي. افاي ترانسفير ماني افاياش بود بشين جبار نخوره. وطبعا كيف وانا تيجي افايات كل جوانا بشين يعني. فافي جارنا تجو هنكر شان دبن ريا بيبر زود طلاب تشتن جاري مساعدة وانا يعني انا ناين جرام وانا كين شي براستي. بس بيكون هين دور دهني يعني. افا هاندريا امازون هنكا وقتي تشتكي تفجريني تشتري بيش يعني. فتي الفيدك يخيني غير السيدة تهبي تلي خيني واشتري بحولي يعني حسابي مي انا سهل يعني. مانج اكونت ادارة نابك يعني. Dikare bê li her Barclays benga te, dikare ji benga xwe bikişînî jî. Ez dixwazim ez bi hêvî min ev pirs me cewab êna dabiye. Bes gelekî hezanî min gelek derba wilo kirî yanî. Yanî ez bi qey şarezabûn jê re ne lazim. Ez ne muşarik bûm qey wextê min qal dikir ev qasî. Carna ez xwe ji bîra dikim. Carna ez xwe ji bîra dikim awa xorşîd ji mir dibê na ê de ne mişkile ye ez ê qusûrê efû bike xwezî te ji mir gotiba. Ez ê pêş wekim ne mişkile ye avayê. Qusûrê efû bikin xeyo min tiştek min digot qey hûn lên avayê hesabê min ê PayPal vayê ez ê car dî vegerim wan nakim. Avayê hesabê min sifir e li vê dekê û dikare pera ehd vir bişîne transfer money ava li vê dekê yî. Qusûrê efû bi gava min got qey mişareke kiribû û min nekiribû yanî. Ez bi ana ji we dibêjim. Û avayê balance hesabê te li vê yekê yî û dikare bihewilîne reqa hesabê te yê bengê jî li binî ye ez ê ana pêş te kim. Avayê Barclays heta wana û li vê dekê yanî dikare îdara hesabê xwe bike, dikare pera têxê dê, dikare jê bikişîne, dikare çilo bike. Wek benk hesabekê te yê benka de hebe yanî. Te dikare pera jê bişînî û çi. Û vir dijî ji te dibêje dibê axir şî, axir herekatê te çêkirinî çi yê. Min ji eBay tiştek kirîbû filan rojê vayî. Min ji wiro kirîbû û email jî ji te tê ji bo bîn bîra te bê te tiştek kirî yani. PayPal baş e û taban vayê yani vê dekê jî send and request vê dekê hene. Û dikarî taban tehekumê di rêya mobayla xwe jî pê bikî. Nên û application hena ser mobaylê heye û nefsî şî yani. A di vir de tê bişîn. Ji kê re dikare emaila wan bide te, ew ê tê ji wan bişînî, divê ew ji hesabê wan hebe ê PayPal û dikare yani ana ji pîş vana re bine bê carkê zû de ne vana nema tê bîran bê kî ne walla bes belkî dostek li Tirkî va yên ku kirin navên Tirkî ne yani. Qey me ji hin kar şandibû berî çar pênc şeş salan 10 sal nema tê bîran zû de. PayPal ez zû de kar tînim yani. Evaya ava wilo bû. Qusûrê efû bikin wê mesela min ji bîra kiribû müşarekê bike. Eqsud bi inne PayPal tekun hesab elektronî tekun mithl bitaqa bengiyê. Edhem sale Edhem birayê Edhem tekun hesab elektronî tekun mithl bitaqa bengiyê. Yani ez dibê qey çêtirik ji wilo bêjim birê min. Kamê wilo bêjim. PayPal bank e. Wek banka Lloyds, wek banka Standard, wek banka Eudeyê, wek banka Barclaysê ey bank tu dît gelek bank hene. Tu dirij xwe re hesab dikî bengê çê dikî. PayPal bengeke bi ser înternetê. Tu her hesab kî di wê naçê. Dikare pera têxê dê, dikare nexê dê jî. Ma tu xwedê hesab çê dike ne şert e pera têxê dê. Bes tu meyzake didî bi PayPal tu jê re dibê xeyo pera ji hesabê min î benga a heqîqî jî bikişî. Ca wextê tu re Amazon ya eBay ya wana tişta dikirê tu jê re dibê ji PayPala min bi. PayPal dikirî ji Amazon selefen dikir bêyî berî pera ji tişta bikişî ji te bistînî jî yani. Lê ji bo wext yanî Amazon pireyê digênê dê PayPal ji bêrîka xwe dide. Piştî wê na birokê bi heftîkê ez dibê ez dibê etiqid heftîkê dimîne yanî. Dûra tê benga te lê belkî te vegeran belkî mişkile çêbûbe yanî ew jî ji salhê zibûnê yanî. Piştî wê na dire benga te dibê xeyo kanî heft panda jê derxê wan min doh wilo kiribû ji min tiştî kirî. عندنا محفظة زين بس للأسف ما تقدر تشتري من خلالها فقط سحب مصاري. اي والله ام بشكي از نزانم جاوف زين وانا وقلت تشتهبن يعني بس از نزانم بي اوانا چنين يعني. لكن اوا ريفليوت مثلا انا كي دوس كي تشتر تشيك اوروبا بنك تكارب كرجابي اكيد تكارب كرجابي اكرني تكارب كرجابي وريفليوت ميزاك بناجي هي براي علي هجر ريفليوت انا روني لاي مختصر لاي بس ريفليوت قال لك ولا تجينا لك قال لك خاصه اوروبا تشتكي برات كارب شيء مجاني ميزاك تيد هي ولو يعني وفتشكي قال لك يعني براستي ميزاك قال لك برايم جهاد قال لك سلافا ريشتر برستن مو برس بس سلافا ريشتر براي از دوست و حواله از بچکی ای بیش بیش وکم خودش ورازی. Nenu nefsa fikra Amazon e. Bes a ez bixwazim tişkî vegerînim jî ez ê pêş wekim. برسك ديجي بقى يعني كيف يمكن وضع نقود في حسابي في الباي بال بحيث لا يكون الحساب صفرا. كارجي حسابي يعني او وقت يشتغل manage your account كارجي بنجي جرب راتخي بنجا وشي تكارج صديد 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 شخص يتخوازي داخل باي بال بلا بريدت باي بال ده باي بال صفر بيجي تشيد باي بال براش تيد تشيد تنكا جاي بكشين تشيد دوار تنكا اضافه بك او جي تشيد باي بال تشيك براي علي سهله بقيت باعتبار اتجاهات يعني سهله ومشكلتها تشوت يمر بيش على كريم جهاد اذا عمل واحد حساب الباي بال وبعدها نسي الرقم السري. نسي الرقم السري وكود كيشتري بشي سر موبايلي. باي بال ناشتغل بيك موبايلات ناس بك. باي بال سلفا جريداي موبايلات. فتجربه جم باسورد اخون داكر وكود كي بشي نج موبايلات ترجع. جاب موبايل جي داكر بيا رقم موبايلي غير عند بيقولوا جا دفيجا ايميل اجوار بشي وانا اثبات بك بتي وتتكر مسألة دقيقة. يعني مكتب قريب بنك الكتروني واونلاين بس مكتبه وانا لندن مديتي ريتشموند الطرف لندن بني يعني اوكي مديت يعني مكتبه وانا هي يعني مكاتبي وانا الدنيا هنن يعني نانو يبجاك الشماد عورادي يعني فوجا رجع تتكتم مسألة جديدة لكن عادة و باسورد اخون ذاكر تجربين باسورد اخون كود كشتبي سر موبايلات ناس بك كتير والباسورد واوبشن كبدتك باسورد كان هدين يعني اللي بيعتبرني وحيد مقطوع من شجرة. عزيزي البرد لي اوت ما حدا في اوروبا ممكن بديل الباي بال. استمي خلاص كان خليك يسكار مشتري كي ريفولوت اشتري بشي ام هيتد اذا اخو اشتري بشي نقول مشكلة ام بينج ورقة ديدن مبسوط زي بينج ورقة مسكر بام بلكي كيم بيس شي خلينا نسكر باي. ادهم اخي اشكرك جزيلا على الشرح ساسالك مره اخرى ولو تقلنا عليك. نعم مشكله يبرين مازبو بي بال جيمني واس بي كارتينم اللي يصلح ان تكون هذا الحساب الالكتروني بطاقه كرت بنكي وشكرا. يعني بس نقل واضحه بس كما تبك بنكي يعني شما كاغذ يعني كرت هبياتنا نشرت كرت انا قشتكي امثال موبايل كرت يعني او كرت افا ريفليوت نشرت كرت ام كرت شيكر لا ام كرت شينكر بينج ورقات يعني كل فاك تبعتها كرتيب ندى بس الموبايل هنا كان قدر بيب بيب وجيت كر ريفليوت كر يعني او جي بنك يعني تشيت بد بنك حسابته تشيت بد بنك هذا سي بنك هذا بريت انا تاخذ بنك سي بنك لانه تكارج بنك بحول المكان طبعا بريطانيا ما اذا قلت خرط المانيا نقل كي يعني تحويلها برا نقابة بنكي ددي لبريطانيا اصلا بلاش وحم بنك ابلكيشن وانا صار موبايلي هنا درم بنك اخوي باركليس افاي ولانه حروم استعمالك طبعا درم باركليس وطبعا بيت لي اخوي خطافب وجير بيفت بنيد هي حرو ازو لا يقام براجع دوتشين يعني يا اجر شين يا اوجر لي تشكر بشين لا مقيزان بوالي مكيب دائما ادهم ليفربول جاري وقت بشين جولات او ما بشين سلافوريج جرجي فتكار بشين يعني ما انا في خلق كده مقالمه بعدين عام دكن يعني ما شنو اجراء يعني اجرائيا انت بالضبط شنو تشيكي اجر لازم بمر بيجن اشقل كيف خوش جوانا بيجن علي عيسى سلاف شتربريم انا كاتب حساب البنك تبعي في الباي بال لكن مرة حاولت أن أحول مصاري لشخص آخر ولم يزبط، أي الباي بال لم يقم بسحب تلك النقود من حسابي. يعني أنا نظام أو مشكلة هان شو مثلا عجب ممكن حسابك بخونت بشين جاي مصدره يا جاي تشكتره يا في اختلاف عناوين هو يا شخص المرسل نواضح بجوان ايش باي بال. يعني حسابي معناته في مرسل ومستقبل يعني تارجت و سورس وتارجت حد ناس قريبه يعني يجي كيف شين حد ناس قريبين جي بيبر. Çi mişkîle bû wela nizanim bes gerek ew rîsalakê bide te ji te re bêjî ev mişkîle anî wî çaxê yanî. Tu bixwaze biceribî ana piştî xelekê xelas kim pê pala xwe bime ez ê ji te ez te me wereqakê te ne ji te bişînim ne gelekî mişkîle yanî. Mirov kare biceribîne. Ez ê ji te re bişînim wereqakê te wa û dûra bik xêr ser rihê cam û bavê min. Femirok yani mirov kare biceribîne vê emeliya ne gelekî mişkîle ye ez bê. Ema mişkîlak hebe di passwordkê de di hesabkê de di vir de ca dibe tişkî xas nizanim ew ê çi be. Bes heger hîn mişkîle hebe piştî xelekê xelas kim tu ji min re bêjî îro bi zat ez gelekî meşgûl im bes rok du wê baş be. Niha leyset feqet hesab elektronî. Benk PayPal benk dikare pera têxê dê û vera perê te wê tê de bin yanî. Û dikengî wa pereyan îstemal bik tê îstemal bik. Û dikengî bikişîn jî dikare bikişînî. Û dikengî bihewlîn benkê di jî dikare bihewlîn benkê di. PayPal jî benk ke wek Barclays wana ye. Wek Lloyds wek ey benkê tê ye. De baş em ê em mane divêm î bêj pêşokin 10 deqî marmanî yanî. Tu çilo tişkî vegerînê piştî te kirî be. Ez ê î bê pêş wekim bêtir lê nû bez qey doh pêr min tiştek kirî bû jî î bê. Ez ê î bê jî wilo yî. Ez ê wêna jî pêş wekim piçkî. Avayî î bê derbas. A vê mişarekê bikim ne birayê xwe ji min cartî jî bîra dikim. Ez şerihînim ez ji morê manet carê wextê ez vedigerim divê ez bişarekîm. Avayî. Ez derbas ev jî î bê yî gelî camêra. Tê li vir deynê tiştek tu dixwaze bikirî û tê ji wana bêjî bê te çi axir car kirîbû jî. Mesela tu dixwaze merkezkê bikirî, dixwaze çekê zarok yani tu çi bixwaze bikirî dikare bikirî bi rastî li vê dekê. Fe li vê dekê dikare vana tiştika bikirî yani. Vaya vaya me jêr bêjin chair yani kursîkê dixwaze. Ya vacuum te dî ev Merkeza malê kamê vacuum kê. Ev hanin derketin. Ev han ê te dî ev kûçik ê ser destan in û ev ê han ê mezin in û ev ê han ica gelek derdikevin. Tê ji xwe re kê ji wana mesela feraden her yek muwasefat çend wat in, çend çîk in divê yani ew bi xwe online shopping jî xibra ye ha yani derkê didwa mirov dikirre mirov şaş dibijarê mirov wê de ev dil vê kê tilêx ji bo dûra tilê veger yani te kêfa te ji tişkî ratî bes ana naxwaz pê de tune naxwaz ana bikir ne valay jê re tê dûra lê vegere wê pêş te ji bo êk te kêfa te kêfa xwe ji wan anîn wê wana jor derxe pêş te ji bo bîn bîra te carî. Piştî fitrak diye. Fe di vir de hevayê mesela feraden ana em dixwazin ev ham bikirin. Min erzan jî yani ev carê xelk dikirin ji bo hundirê seyarê pê paqij bikin ya ji bo nav malê wilo destê min mektebkê de çûçikin yani û çîkin yani. Navê ne hand a destayê yani. Fe mesela dixwazin vê nav kirin. Min va ne gelkî başî jî yani di necme tenê xelkê danê de yani. فلذلك يعني ne gelkî ji wanê yani eva necma gelkî muhim yani û ev jî hevayê wextê bixwaze bikire li binî ji te re dibêje li binî dibê min eva dibê tu dixwaze dirya PayPal bikire sorry afû bikin tu dixwaze dirya PayPal re bikire ya tu dixwaze dirya Visa bikire yani ya kartê xwe wextê tu jêr bê dixwazin dirya PayPal re bikirin rastan dir dibê kanî passworda xwe bidin û pera ji wir dikişin. Hemû bida'ata de PayPal heye yani. Fe li vir yani ev bida'ata han suret gelek hem taban tê de wilo. Min a seyareyê yani. Necme hindike bi rastî car kêm jî ceriban taban ne gelekî ne xurtî yani. Û aslan erzan yani 6 euro 6 poundayî. Bes li vir review min 36 heba kirî bes ne gelekî jê razî nîn yani. Te piştî wena ne bes wilo her tê raya wa jî bibînî yani. Jêr dibê review ew teqîm ew muracaat والله نزان navê ena erebî بالضبط çi ye. Review yanî muracaa yanî teqîmat ew muracaat ew teqîma xelkê çi ye. Di 2.6 ji pênca. Yanî gelkî divê mirov hezir be vê nabikire yanî. Wên bes erzan. Bes git here min va vîna gotî perfect. Vîna gotî gelekî baş e. Vîna gotî perfect little vacuum çûçik e. Bes li gor perê xwe û li gor eda xwe bi rastî karê meşînê û worth getting yani dibe mufîd yani dibe hêjayê gor perê gim vê dayî. Ûlo da yani danî vîna ya. Ev ê di wilo dibêje deqakê bes ez ê alfêdekê ew ê dijî hûn karin ji xwe bixwînana. Vê dekê min va vîna gotî ne vîna gotî ne baş e yanî vîna gotî awesome product for the price na vîna jî gotî baş e li gor pera dibe baş e vîna gotî doesn't work dibe wala min neşixulî yanî min stand bes kar nedikir û dixan derdixist û in my car got scared and dibe ez tirsiyam agir bikeve. Herekî tiştî gotiye îca gelek in tu vî şekliyan fikrakê ser bi daeta xwe destîn berî te bikir yani. Û taban tê here sureta wek me gotê binere û tê têxe basketa xwe de ya tê rasen bikir. Deban ji ter dibêje divê gelkî binere bê kengî wê bigêlên û carna cê tiştin hen ji sîn masînên dima wê bike. Te berî tu bikire divê tu min te bihebe. Li se'ra wê na, li ê ba reviewa wî na, li delivery kengî wê bigiyê û hel free delivery ya na. Gelekî muhim e. Hel free delivery û li return policy jî divê mirov binere. Yani siyaset tercîh. Heger gotibê siyaset kêfa te jê na wextê tu vegerînê. Divê te heqê şehnê bide. Yani ew jî lebekeyî ye. Ala kul hal piştî tu vegerînê tê her li vê getê jêr bê ez xwe dixwazim xeyal el option vê kê ana în nû hîn me nekiriye waya. Bes kanî tiştekî me doh pêr kirî bê jêr bê vegerîn. Ez ê herim my eBay. Ez ê herim my eBay vê dikê. Taban navê min jî va vê kê deyîlê nû eBay an a min in tu vê derbas bû bê yani vê derbas bû bê. Û tê her vê dekê tê jêr bê the summary product history yani tarîx bê û şira tebaa. Avayê Ev pêş te dike bê te lê neriyê yani hema te lê nerî bê dûra bi diayet yani pêş te dike. Ev han min kirîbû ji bo firname. Ne nefsa qiyasê ji min şandibûn yani xirbitîn bi rastî. Ne nefsa qiyasê. Rabûm ji wan got xwe vegerîn. Fe wextê vegerîn min ew belaş vegerîn beş divê îca ez enwana wana deynim. Vaj min gotin ev enwana hanê ser zarfê dên têxberî dê wê ji wana be. û tiştekî heye divê bitebiînî yani ew koda êna ji bo heqê kirêya vegerandinê nedê. Ev piçkî cirana nexweşî dî bê lê nû levekê divê kaxetkê bitebiîn û ser wê zarfa hanê. Ew kaxet li han heqê şehneyê qirîd ji mirov distîn yani. Yani ev fikra eBay. Bênema Amazon na ew tên malê derê te dixin dibe kanî bi daeta ewa te vegerînê racênê dû dirin yani. Fe ev jî eBay bû. Ana ez bi qey 5 deqe tenê ji merman em ê vegerin hek pirsek dijî hebe û ekîd tiştin hebûn wallah min hazir kirin jî bes belkî min ji bîra kirin ya wext gelek nema ne gelekî şekilê ye. Fikra yani ya netîceyê. Ez ê wîş jî pêş wekim bes wîş ji kerema were. لأنه وش أو جي مواقعات مهمة يعني لكن بتشكي يعني دائما منتبه بأنه صيني في حال فنت ذهبن بتشتري هناك لك يا رزان أف ويش شوبينج أو لا تشيب بون تشتري هناك لك يا رزان بون يعني ما وصلت فاندر هاون خص بيش وكم سيشارك جي كريم دي حتى بروتك يعني نوعية وانا قنج يعني ففاي مثلا تبقى زيت. Cûrî bikire yanî ev tedî ev wî çi jî tê bigere tişta jêr vê dikê û çi tiştê tu dixwazî di dinyê de tê de heye. Çi tiştê tu dixwazî tê de heye. Vay bot in, ev cihazê heraretê ne yanî û erzan in. Ji te re divê ka derbas bi yanî. Divê tu derbas bi. Bes fikra na ev yanî wek ew jî wek wana. Lakin tu tişkî ji wê ji dikirê yanî kemanî di meha tewlê lê muhtaç jî nêtê. Bes tiştê wana bi rastî erzan e. Û şehna wana carê ne bihayî. Yanî tiştê wana carna jê tişkî bikir belkî mobaylkê bikir bi 10 pounda bes şehna wê na zêdî wilo. Lêzar wî hûn kar bînin divê hûn muntebih bin ji şehna wê na yani. Divê hûn muntebih bi gelekî. Kazê stop sharing bikim û cem derim pirsin hebin van 3 deqê talî wekî di em ê saeta wekişa xweş ê baş e heger pirs tune bin em ê yani xatir ji we bixwazin û heftiya bê birayê min Îdrîs gotiye me xelkê ser PowerPoint çêkin bedê çilo عروضê teqdîmî çêk û diayeta û ev posterê das hevalê me dixwestin ê carê poster em çêdikin ji bo ser PowerPoint em çêdikin. Lê wilo sehel e yani. PowerPoint برنامجek xweş e. Em ez dibê qey wê saetek têra me bike bi komputerê we jî hazir be em ê bihêlin bi çilo عروضê teqdîmî çêdikin. Ji bo diayeta û ji bo tilaba û ji bo yani برنامجek muhim e. Em ji bo bêjin bê çî jî êk nizanim bê çî yani. û di navê hani yani hey yek ji hindrê Microsoft hey yek jî ji Google de hey jêr slide navê na slide her du nêzîkî ew yani. Em gan taliya xeleka xwe ez gelek silava ji bo işar dişînim û ez bi hêvî min gişt xêr û xweşiyê de bin û ez silavên germ ji birayê xwe xweşî dişîm min re ezîbî îro û em bibîn inşallah heftiya bê. Êvar baş.